Cara setting aplikasi VIA di keyboard Keychron S1. Pertama-tama masuk dulu ke usevia.app lewat browser favorit kamu, lalu pilih Authorize Device, pilih Keychron S1, dan pilih Connect. Ada 3 tab utama di aplikasi VIA yaitu Configure, Key Tester, dan juga Setting. Di tab Setting, kamu bisa atur tampilan dari aplikasi VIA seperti warna dan tema dari tampilan keycaps-nya maupun tema dari tampilan aplikasinya. Di tab Key Tester, kamu bisa cek setiap switch-nya apakah berfungsi dengan baik. Dan di tab Configure, kamu bisa ngatur setiap keybinds, ngatur efek dan warna RGB setiap key-nya, dan juga bisa bikin custom makro yang bisa disetting ke key yang kamu inginkan. Gampang kan?